Malawi Today. Kusamvana kwa mtsogoleri wa dziko komanso wachiwiri wake imakhala nkhani imene timakhala tikuyimba maulamuliro osiyanasiyana. Tinaona pakatipa mtsogoleri wa dziko lino akuchosa ntchito zina za mu office ya vice president ndi kuziyika pansi pa office yake. Koma izi zitachitika, Mai Jane Ansa ananena kuti iwo sakudandaula komanso siodabwa kuti zimenezi zachitika. Nde apa pabwera vice president akale Michael Ousi amene akulongosolanso zina mwazovuta zimene zimachitika pakati pa vice president komanso president wa dziko. Takhalani pompo kuti mumve zonse mmene zilili mu program imeneyi. Tikambirana mpulogalamu yomwe ino ndipo tachitika somwayi kuti tikhala ndi amene anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino amene wande Right Honorable Michael Ousi. Iwo anakhala wachiwiri kwa President Chakwera, nawonso atha kutithandiza ndithu ziwiri zitatu molingananso ndi experience yawo mu ofesi imeneyi. Tikhalanso ndi ma political analyst amene tikhale nawo komanso atolankhani athu mwa nthawi zonse. Koma mstudio muno ndili ndi nzanga Wanda Msisia. Wanda, wadzuka bwanji? Ndazuka mwazuka bwanji chimwene. Inenso ndadzuka bwino. Zikomo. Nkhani yayikulu tizichita kutaya nthawi. Nkhani ndionena kuti mu myezi itatu taona zinthu zikuchitika kwambiri zokhuzana ndi office ya vice president, office ya Mai Jane Ansa. Poyamba tinaona kuti udindo umodzi umene unapasidwa kwa iwo, udindo woyang'anira nkhani zimenezi za ngozi zogwa zizizi unachosedwa mu office mwawo. Ndipo mchikata chimene chinatulusidwa ndi aboma chimafotokoza kunena kuti akuona kuti ntchito imeneyi itakwenda bwino itakhala kuti mu office ya president. Zimenezo zinabweretsa mafunso koma mwina ena nkati poti Mai Jane Ansa nthawi imeneyo anali kuti apita on a private visit ku Mangalande, koma anabwerako andi ali muno mdziko kunapezeka kunena kuti tangomva ndithu boma wanso kulengeza kuti mtsogoleri wa dziko lino wachasanso ntchito ina mu office ya vice president, ndipo ntchito imeneyi ndi yokhuzana ndi ma public service reforms, kukonzanso kayendesedwe ka ntchito za boma. Tiyambe motere kunena kuti utamva zimenezi maka kachiwirika, what did you make out of it? Funso labwino. Zokambirana sizimalephera zikamachitika zinthu. Ndisananene kuti ndaziona bwanji ndinene I think imene yankhulira malo ena kuti office imene ya vice president ndi office yokuti ilibe ntchito yake yeniyeni. Kuti munthu akusankha vice president uzigwira ntchito izi ndi office imene imalandira ntchitozi kuchokera mu office mwa president. Ndi president yo amasankha kuti ndigawako ntchito izi zipite ku office uku. Now Mai Jane Ansa adagawira ntchito ziwiri. Adagawira imeneyi ya DODMAI, Department of Disaster Management Affairs ndi Public Sector Reforms, kuti office yawo izithamangisa ntchito zimenezi. Ndi imene mwafotokozera muja panali zinthu zina zimene zidachitika ku office kwa vice president, makamaka zokhuza ulendo wawo wopita kunja. Kudakhala ngati kumalankhulidwa zinthu zambirimbiri komano ulendo uja udachitika ali kunjako, ndi pamene timazamva kuti president achosako kaye mphamvu imodzi kuzera mu chikalata chimene chidachekera kwa chief secretary. Yes. Khazikhazi ndimene ndimamvanso kuti achosaso ntchito inaso khanga tinonde kuti ntchito ziwiri zimene anachita delegate mu office imene momo zachosedwamo. Ndene ndimanena pena pake kuti olotafuna kuyang'ana mopanda nkhawa ina iliyonse nkhani mtundu wanji ikuyenera kumakupasa nkhawa iwe amene uli mu office imeneyi, chifukwa chokuti ndekuti panopa ukutani. So ukhoza kumafuna kuyichuna iyayi ndi zimakomera iwo kukupasa. Yes, chikakomera iwo kukupasa amakupasa kuti utani. Nde yachosedwa msanga chonchi zonse ziwiri chifukwa chani? That's why I said in English kuti I don't care how you want to spin this, but it doesn't look good. Kwa ifongona fe sizikuoneka bwinoyi kuti nchifukwa chani. So sitingadziwe choli zeni zimene zili kuseriko, koma kungoona ni manso, and this is my opinion, kungoona ni manso achunga sizikuoneka bwino. It's like kuti ntchito zindakupasani
komano kunaza office mwanu munazakhala izi imozi ndachosamu ila ijaso ndachosamu sizikuoneka bwino. So mwina ndilegeze kai pamene popo kuti sizikuoneka bwino, mwina ndine tita mafuto fusana nokusogola kuti mwina chikuchitika njani zikukhala bwanji. So my allegations, speculations, I think we might be allowed to because the only person amene angatuze zona zeni ndi Mutharika kuti mwachoseranji zintchito zimezi. Unfortunately we don't have the right to ask him. He doesn't owe us any explanation why yes. Chabwino I wonder wayamba bwino nkhaniyo tiliso ndi programu iyi Chimwemwe Tsitsi amenewa amayankhulirapo pa nkhani yokhuzana ndi zandale komanso tili ndi enawa ndi a George amenewa George Chaima nawonso tili nawo dzina lawo apa sinalione. Ndiye a George Chaima ndipereke moni kwa inu dokotala mulipo. Chabwino mumvekera pansi ndikhulupirira kuti mwina technician wathu aona pamenepo. Timve Atsitsi, Chimwemwe Tsitsi mulipo? Ine ndilipo ndipo ndatopoza kuti tili limodzi mauno. Chabwino, I think line yanu kumveka much better than ya George Chaima. Ndiyambe ndinu Chimwemwe Tsitsi, inu amazisatira nkhani zokhuzana ndi ndale. Are you surprised ndi zimene zikuchitika mdziko muno? Makamaka pa ubale wa anthu awiriwa kapena mwina anthu titero. First of all, are you surprised? Komanso is it kuti mwina anthufe tingokakamiza kapena kuyikulisa nkhani imene sili yayikulu ayi? We're reading too much into this? No, I think we are not necessarily reading too much into this, Wayana. In my view, it's high time we had the well-defined roles for the vice president, probably in our constitution, because the constitution outlines clearly in terms of the roles of the president, but it doesn't do anything of that sort with regard to the office of the vice president. So I think people are justified to suspect that perhaps the relationship between the president and the vice president are turning sour, because generally we going by the past experiences that we've had as a country, wouldn't expect the vice president to have certain roles taken away from her office, and without the OPC announcing new roles or giving her new roles after taking away such roles. So it becomes difficult for people to understand otherwise, other than to speculate that probably the relationship between the president and the vice president, it's not all that good as of now. Chabwino, ayi takumvani. Tinanena pano kuti tiliso ndi Right Honorable Michael Usi, iwowa anakhalapo vice president, nde izizi akhala akuzikamba from a very experiential position chifukwa iwowa akhala mu office imeneyi. Koma asana pasemoni komanso kwa pasamwa kuti ayankhule, ndipite kwa Dr. George Chaima kuti nanunso tayankhula ni mawu anu oyamba kuti are we reading too much into this? Are you surprised? Mukudabwa kapena kuti anthufe tungoona ndithu kuyikulisa nkhani palibe nkhani apa? Ine ndinene kuti kudabwa kwenikweni palibepo, chifukwa kuti a vice president kupatsidwa kapena kulandidwa mphamvu zina si chinthu cha chilendo yayi. Chabwino. Komanso tikati tiyang'ane mmene boma limayendera, kaya kuli office ya vice president, kaya ndi second vice president, kaya ndi ya nduna za boma, mwinaso kuphatikiza ndi SPC amene amayang'anira office ya president. Anthu onsewa amasankhidwa ndi president. Ngakhale vice president amene zikanakhala kuti president sana musankhe kukhala running mate,
sakanakhala vice president. Kutanthauza kuti ntchito zoyendetsa boma kwambiri wapamamba ndi president. Chifukwa chake timamutcha kuti the head of state. Ndiye mphamvu za ntchito yake ngati president ndi kusankha anthu aja, kukhazikitsa maunduna ndi kuwalengeza ku anthu kuti awadziwe. Chimakomeranso iyeyo kuwachotsa anthu aja kapena kuthetsa unduna uja, chifukwa president iyo ali ndi mphamvu. Chifukwa chake nthawi zina akati nduna ndi maunduna athetsedwa, ntchito zonse zimene zija amagwira nduna, maunduna onse zimakakhala pansi pa office ya president ndi cabinet. Ndiye kuchotsa ntchito zina ngati za dodima manja mwa vice president, kwa ineyo sindikuona kuti ndi chachilendo. Kapenanso kuchotsano ntchito zina ngati zimene za public reform services, kwa inenso si chachilendo. Mwina tikayang'ana mmene ntchito zizilili, ndingopereka chitsanzo ntchito imodzi ya dodima. Ntchito ija ili ndi commissioner wa dodima amene aliso ndi staff pasi pake amene amayeneranso kumagwira ntchito ija kwambiri modzipereka. Koma tingotengera chitsanzo choyambirira mmene vice president agwirira nawo ntchito mu department imeneja. Ine ndimaona ngati kuti it was a waste of resources kuti a vice president ayende throughout the country. Zimene akumakagawa kumene koko ndi ma plastic buckets, plastic plates, mabeseni ya plastic, penati anata nkhumba. Amini ntchito yonera kuti akanatopanga commissioner of dodima akukapanga ndi vice president. To me, ndimaona ngati it was abuse of her office. Ntchito imene amapanga iwaja ndi ntchito kuti akanatopanga anthu ena. Koma Chaima, sikofunikira kuti mtsogoleri azidziwa what is happening on the ground. Ndi tomwefenso amene timayankhula kunena kuti president uyu samatuluka, sakudziwa zimene zikuchitika on the ground, ali disconnected, timatero kumbuyoko. I agree with you. Mtsogoleri amayenera kuti azidziwa. Komanso mtsogoleri wabwino amadziwa kuti you cannot go all over the country because you are a vice president and ufuna ukadziwa chimene chili on the ground. Ntchito yako ndi kuchita delegate, ndi kuchita get ma reports ku zinthu zina. Ukhoza kuyenda in a few selected places koma usakhala kulikonse. Bwanji APM ngati president sapezeka paliponse. Fanya kuti amadziwa kupanga delegate ntchito and ntchitoyo imayenda bwino. So ineyo ndinganene kuti in short sindikuona china chilichonse cholakwika, komabe tinene apa mutsindika kunena kuti ubale pakati pa president ndi vice president mdziko umafunikira uzikhala wabwino nthawi zonse, chifukwa chakuti mukamasankhidwa kukhala pa mpando ndi kuyendetsa boma, anthu osankhaja amakhala kuti akuyang'ana pa ubwino ndi kuthekera ndi value imene nonse awiri muli nayo. Ndiye mukamagwira ntchito muzigwira mofanana, mogwirizana, komanso mofuna kuthandiza mtundu wa Malawi ndi kuti cholinga chachitukuko chikwaniritsidwe. Takumvani Dr. George Chaima, monga tinanenera tili ndi Right Honorable Michael Ussi. Right Honorable, mwadzuka bwanji? Ndadzuka kaya inu? Tadzukanso bwino. Zikomo. Choyamba inu timafuna tiyamike kuti mwavomera tikhale limodzi on a very important topic like this one. Koma kwambiri timafuna timve ku experience yanu kuti kodi chimene chimavuta mu ofesi imeneyi makamaka pakagwiridwe ntchito ka ofesi ndi ofesi ya a president ndi chani. Chifukwa ndimafuna kuti ndiupangire drag kwambiri kunena kuti apapa kodi muthalika koma kwambiri kuti the general understanding kuti kodi chimavuta where are the bottlenecks, pamavuta mpati pa ubale wa maofesi awiriwa. Tiyambe pamene. Zikomo kwambiri mwachita bwino chifukwa apapa sindingafune kupanga comment pakati apa zimene zikuchitika pakati pa president ndi a vice president. Zimenezo sindipanga comment, komano chimene ndinganene nchonena kuti office ya vice president from my experience ndi office ya president amene chabwino. A vice president the extension ya presidency. Ntchito zimene amagwira pa chizungu chamati delegated
amakutuma chifukwa choti kuti a president ntchito zimene amakhala nazo kuti muyang'ane zimakhala zambiri. Mwachisanzo anthu oti aonane nawo pa tsiku umatha kukhala tu mpingo ndi a president amatha kunena kuti onsewo ndikathe kuonana nawo awa aonane ndi a vice president malo achuluka kuti ndipite awa apite a vice president. Ndikuzana nawonso Dr. Chaiba kuti ubale wa pakati pa president ndi vice president ndiofunika kwambiri kuti dziko liyende bwino. Ngati a president ndi a vice president sikugwirizana amene amavutika ndi anthu pachitukuko speech mayenda amene chikananya kuyendera. Now coming to your question regarding the trouble, the problem imene imapangisa kuti maofisa awiri azikhala ngati kuti sizikuyenda bwino. Nthawi zambiri tu pamakhala kuti zijatimati interpretation. Vice president amakhala wandale, president wandale, and amagwira ntchito mu environment ya anthu wandale. And ndale nthawi zambiri pamakhala ka element ka ineyo chilipo changa ndi chani, kodi kusogolo kwangaku kumene ndikupita kusogoloku zindiyendera bwanji, kodi ndingapange naye align kuti ineyo ndikhale pa limelight zindiyendera ndi ndani. Ndiye ndizimene zonso woyang'anidwa kwambiri number 1 amene amayang'anidwa kwambiri ndi vice president chifukwa is closer ali mu president momwemo. So pamakhala anthu amene amapanga interpret ma actions, everything that you do anthu ena amapanga interpret positively or negatively. Kuti anthu amvese vice president ali ngati captain mu timu ya mpira imene coach ndi president amamuyika bwalo muja kasewere mpira delegated uzikachinya zigoli. Now akayamba kuchinya zigoli zambiri kumastandi kuyamba kumayimba nyimbo zochemerera kuti iko mandiye akuchinya tu zigoli. Ena amamba kumasulira kuti bwana mina kuchinya zigoli mu nyimbo zimene zikuimbidwa mu ugaza kuti zili bwino. Ayamba kumasulira. And yet you are there simply doing the job that you have been asked to do. Chimene chose chimakhala vuto. Komanso when you flip the coin zimathekanso kuti iwenso wamba kuchinya zigoli kopya da kuimba basino iweyo wabasonaso kumadzimva, and the president feels threatened. Balakwikanso. What I'm trying to say, it is the office yoti umatha kuona kuti ndiyo vutirapo. So that is why ineyo ndi vice president I will tell you ababa kuna kuti mukawerenga pa Matthew 10 verse 16 akuti muzikhala ochenjera or wise like a serpent, innocent like a dove. Fandi kutumizane monga nkhosa kumimbulu mmene mujamndale mnyamuli mimbulu yopya. So you have to be clever, wise like njoka, and be innocent. What I'm trying by innocence, usamunamize president wako as vice president. Be sincere with him. Interpret your actions kwa president wako asamachite kunoga kutani uyu hapa. For interpreters are always there every second interpreting what you are doing. So if you don't interpret your actions to the president himself, zavuta, make yourself available. Iwe usakale ndi chifukwa ndi president, be muntu oti wa sincere and honest ndi president wako. The interpreters will always be there. China so chimene chimavuna chona kuti yes, is a delegated person because panga hizi komanso pena pama China mpona kuti captain mamulowesa mpira uja kuchinya zigoli uja anthu akatiya mumtulusemu amba kunyada utha kumutulusamu akale pa bench komano sumulanda band ya captain ijayi akale captain ali pa bench pompo. That's the difference. Perhaps all captains are alinazo be the constitution does not allow the president to fire the vice president. Amene pajanso alika pamvu gaji na vice president kutia ine mboma singatulukemo. So right honorable Dr. Usi, mwayankhula mmene mayankhulira muja yankhulamo mutipasa mavesi chani nimafuna ndimveno real experience inuyo ndi achakwera mukhulupirira kuti munagwira nawo bwanji ntchito
was there a time you felt kuti ubale watu suli bwino, particularly if I draw the example mutayamba kudzudzula kuti mulikatangale bomamu achipani nalankhula, we didn't hear the president say anything, but you were there. Munachita experience kuti relationship yathu is being strained now chifukwa chokuti number one mapanga comment I think zimene sizimayenda bwino mboma loti mlimomo, number two anthu ena ankaona ngatiso mufuna muyimeso ngati president. Kusolabu nokwambiri ine ngati pali chinthu chimodzi chimene ninga athokoze achakwera chonena kuti sama ndipangira jealousy, sama ndichinga ubale wawo ndi ine unali wabwino kwambiri, ndimagwira nawo ntchito bwino, koma awo ndikunena kuti omasulira zochitikawo amanka akumasulira. Nthawi imene ndinafika kunena kuti apatu ndichita zimene ineyo ndingachite mungana ne president wa udia zake, not as vice president. Zimene ndimalankhula kuti mboma mumuli anthu akuba, ndifacho na kuti ndinali mtsogoleri wa udia zake alibe mulandu, zimene zinali nawo pa kampeni kuti wawa musavotene chifukwa chani. Iwo ndine timagwirizana ndithu and panalibe kuvuta na kwina kuli konse. So tikakamba nkhani ya kudzudzula ndimadzudzula fachiti na kuti anthu anayenera kudziwa zimene zimachitika, komanso musaiwale ine sinali just vice president, I was Minister of State for Public Service Delivery. Now Minister of State for Public Service Delivery ndi udindo onga prime minister oyendesera boma, ndiye mazuwa chili chonse mene not chili chonse asacha mazuwa ni Mulungu, koma zambiri zochitika ma ministries mboma ndi madzidziwa. A president anandikhulupirira kundipasa zimene zozo kuti ndizigwira. Ndiye tachikulu kukuyankhani kuvuta kumene kumabwera apo ndi timati mawerazi tena mati mawerazi mwamuona izothandiza mwakutuma kuti they would want to interpret everything, koma sometimes mena lankuliaso bwana Chaima kuna kuti pali zingati maziyangana ndikuzigaza kuti pali mavuto. A president ndi vice president amakambira mazambiri zimene ena ali onse sakudziwa, atagwizana kuti pakali pano pa miezi 6 or 7 iyi supanga chili chonse yayi tazipanga izizi, and people wouldn't know kuti agwizana zimene zozo, but people would be interpreting mena kudziwira na sasa they don't know exactly what's going on between the two. Ndiye no ine ndine chonde kubale una kukhala wabwino, koma we don't know everything that is transpiring between the two. That's my chisisi. It's very difficult really to come up with an explicit view. Yona kuti I'm very very sure apapa adanapo ifwa inindale hizi. Chabwino, tathokoza amene ndi Right Honorable Dr. Michael Usi kukamba tu from an experiential position kukamba zimene iwo anakumana nazo. Wanda pamene tikupitiriza program yetu tufuna nsoti itane atolankhani athu kuti timve kuti anthu zimene zachitikazi akuziona motani. Koma mwina pamene tikupitiriza program iyi ndikofunikira kotani kuti mwina zimene ikapena mwina ndiyambeke zimene anayankhula vice president. Vice president iwa anayankhula ndithu kumsonkhano wolonga ufumu, munthu amene tingangonena ngati kuti ndi msuwanu wawo ndithu, ndipo ndiwerenge apa mene Wanda Jobe Nyanja Ajobe ku Nyanja Village uku kwa Senior Chief Kalumbu kulilongwe mulungu watha, ndipo iwowa anagamba hapo ndithu maonena kuti when the president was giving me those roles he did not explain why. So kalangati kuti panopo ndiye ndizifusa pamene amandipasa ndinafusa ngati choyamba chimenecho, koma anafusa anayamba ponso kukambapo nkhani yokhuzana ndi ntchito imene ankagwira akuyang'anira Dodba. Anakamba hapo ningokamba mchingereza kuti before I went for my leave in the UK I had visited several parts of the country to ensure that when time for distribution of relief items people should not find it difficult to access them. I believe I've discharged my duties faithfully. Iwo akuti akukhulupirira kuti nthawi imene amayang'anira Dodba anachita ntchito yawo mokhulupirika. Yes. Why do you think it was necessary kuti ayankhule zimenezi?
amadziwa kuti anthu tikufunsana kunjaku. And by the way, ine ndi mafuna ndichite clarify malamudzi kwa ineyo Mwayana, I do not believe kuti pali kukokana pakati pa president ndi vice president. Kwa ine this is not an issue about their relationship. Zimene zozo mafuna ndineneretu, and I think ndikamafotokoza sindikukamba za ubale wako ndimanena kuti pamene bwana ako akupasa ntchito kuti ugwire ntchito zimene zozo, in a space of 3 months ndikuzichosa ntchito zimene zijazi, ndiye kuti sizikuoneka bwino. Sizikutanthauza kuti ubale wawo wasokonekera chanjani komano pa chizungu timati chani but confidence. Confidence imene anachita place in you. The confidence that he placed in you could you do this and then achosa. That should concern you. Munthu amene ukhoza kufuna kuziwabe kuti achifukwa chani zachitika mwa msanga chonchi. Chifazika nakhala kuti sizinali zofunikira kuti zipasidwe kwa ine, sizinakapasidwa poyambirira pomwe. So for me that's my issue. Ubale sukuti akuyenda kuti adane, utakhala naye bwino munthu sunadane naye komano ngati sukukhulupirira china chake utamuza ati izi siyani kai simecho sichidani. I wanted to say that. Number 2, for her to comment amadziwa nditu kuti these issues are in the public domain chifukwa a chief secretary adalemba koyamba, kachiwiri adalembaso kunenaso kuti zapanga andizabwera mu office mwa president. Amadziwa nditu vice president kuti atolankhani afusa. So I think she took advantage of this just to say kuti zinthu ntchito izi zimakhala zokuti chimozimozi akamakusankha ngati olonduna, amakusankha ngati nduna sakuyenera kunena chifukwa chimene akusankhira, akamakuchotsaso sakuyenera kunena. However, mene mwaneneramu ngati anthu timafunabe kuti titani tizidziwa. Koma ineyo nonkhani yayikulu no imene ndimamwena mwina I don't know whether we're going to find a chance kuti tonse amene tili pano tichite discuss kodi office ya vice president timayifuna nziko muno. Maybe that's another issue that we can discuss. So labwino tifikango kumeneko pano tilowesekaye atolankhani athu tiyambe ndi kudedza Imamu Wali wadzuka bwanji? Kuno kudedza ndadzuka bwino kaya ku Blantyre yako bwanji? Ayi ku Blantyre yanso kwa chabwino. Tacheza ndithu nda Malawi pa nkhani imeneyi? Yes, apa ndinawo Amalawiwo amene afuna ikepo maganizo awo pa nkhani imene ikukambidwa mdziko la lero. Chabwino toyamba mwina tikudziweni dzina. Ine ndi Festo Marigole. Chabwino nkhani imene ikukambidwa lero pa kulinji mwayimba mwina inu mukhoza kuyankhula mu modya. Zikomo kwambiri maganizo aine ndikufuna ndikupitizana ndi zonse zimene alankhula akuluakuluwo. Ine ndiona ngati kuti no apapa palibe kukana kulikonse pakati pa president ndi vice president wake. Monga chilira muja kuti no ndi delegated powers. President akhoza kuganiza kuti ndimpase ntchito kuti ndimpase ntchito kuti. Chifukwa munthu akati akupanga delegate ukhoza kugona ku nyumba mawu pita ku office akuza lero li mawu ndikufuna muka ndiyimire kwakuti kwakuti. Zimene zikazizi ngati wewe amene uli pansi pa ulamu. Imamu Wali mukundimva? Ayi khala ngati mwina foni yavutirapo. Tipite mwansangasanga kuzomba tiyese Monjeza wadzuka bwanji tiyese? Ndadzuka bwino kaya iwe Mwayana? Inenso ndadzuka bwino. Uli mbali iti ya Zomba? Ineyo ndili kudera lotchedwa Chikupira komwe ndapesaso makosana awiri amene akufuna kuthirapo nkhani imeneyi. Chabwino tacheza nawo amenewo. Chabwino mwina poyamba paja tikudziweni dzina. Ine ndi Joseph Magwenja, taxi driver mu mzinda wa Zomba. Chabwino mutu omwe uli lero mwina mukuona kuti chimayambisa ndi chani kuti mtsogoleri wa dziko ndi vice president wake mwina pazikhala ngati kusemphana kwina ndipiti? Mtsogoleri wa dziko ndi vice wake kuti azisemphana muchikupiro changa chonse ndikuona kuti ndi message imene machitika mchipani. Chifukwa chonena kuti pali anthu ena amene tili muchipani amaganiza kunena kuti pamene president ali ndi wachiwiri wake amakhala akambelembele ena amamulamiza president kuipa kwa vice president. Chonga chonena kuti anthu aja gwirizana.
kufunikira kwanu mkuona kuti ngati dziko litani kwenikweni mavuto amene amakhala apo mwina pakati pa mgwirizano wa mtsogoleri komanso wachiwiri wake chimene chingachitike pa nkhani ya ndale tikamapita ku chisankho kuchita kuona kuti president azikayima ekha pa ballot paper kuti mavuto awa ate padikatengera mbuyo mu ma vice president onse akakhale president otha kwake linkangano president azima pa ekha timuvotere president mweyo ngati ankhala ndi mphamvu asange vice wake ndimezi lili pokazaso kotheka kunena kuti zimatheka kunena kuti vice president amasanga vice president ochoka kubanja palipo savuta mwachisanzo a president atenga akazi awo mene amayankhula lasi chikomeni uja ndekuti mkangano sukusuka nakhalapo peta kuti zakubanja izi koma timatenga president wina vice president adalina chifukwa cha izi amazeka kuti mgwirizano palibe kudelera ngomene pakhalapo atatenga akazawo atazitenga akazawo sana thungani mabanja amata amakangana Hello pitirizani titu mwina tikudziwe niso zina ena zina langa ni Megisi Maganga amene ni mochira pano wazikuvira tikamvesera nkhani pajambi sikuti uku ndi woyamba nkhani kuchitika ayi ndiso tikonda mbuyo mu ma president na vice amakhala mpungabe omwe wokangana omanena kuti kodi amene ali pamwamba ndi ndani amene ali pamusi ndi ndani ndi maona ngati mfundo imene afotokoza zanga ndi mfundo yoona kwambiri iponena kuti vice president anapasa nthani yake udindo wina yake ndi president yamatha kupita mwina anthu kupera anthu ambali kuti zikachitika izi kupanga izi zimapangisa kuti vice president yakhendula mulilo wina kukuseni kwa mawa nde zimapangisa kuti president akhale ndi mindset yoti vice president wake amutosumina timaudindo tina tiwena anampasa emukona kuti tidani kuona kulo limene lichepera kusokolo limene lichepera isakuchepa pamene pangakhale mgwirizano waonetsa kuti kodi chimachitika ndi chani ndikamasanga vice president wathu kuti pamawa ikatikuza tsogolo lathu la dziko mmene moto ndi mmene tachezera ndi anthu kuchikupira kuno kusomba ayi chabwino tathokoza kwambiri tiyese munjeza ukhale ndi siku lopambana kabweraso ena amodzi kapena mwina amenewo mutipepesere kuti azayankhula siku lina zomwe kwambiri tiyese munjeza achimwemwe sitsi tamva ndithu amalawi awikapo maganizo ena kuti izizi zokuti azima ndi vice president bwanji azingoyima yekha mwinaso timpase mphamvu azitha kutenga munthu wa kunyumba kandi mkazi wace chifukwa kuti zinthu ziziyenda bwino koma on a serious note wanda anafunsa funso, do we need this office? Zimene zimachitikira tikamba nthawi imene ija kale ndithu tinali ndi Muluzi ndi Chilumpha, payamba Amalewezi, kenaka Muluzi ndi Chilumpha, kenaka tinazaona ndithu Bingu Mutharika anazakhala ndi Chilumpha, yes. Kenaka kachiwiri anazakhala ndi Mai Joyce Banda, kenaka Joyce Banda anakhala ndi Akachale. Yes. Kenaka tinazaona after that ndekuti ndi Eugene Achakwera. No, banazabwera no. Yeah, Mutharika. Yes. APM. Yes. Ndi Malemu Saulus Chilima. Yes. Yes. Yeah. Kenaka tazaona Achakwera. Poyamba ndi Chilima. Yes. Kachiwiri Achakwera ndi Ausi. Yes. Kenaka pano pamene tikuona Mutharika ndi Mai Jenansa. So, do we really need this office? Akufunsa akutero. Zikomo kwambiri wayana kwa ine ndiona kuti office imeneyi ndiofunika ndithu ndipo tithokozeso kuti Vice President Dr. Michael Usi nali nawo mprogramu ndipo afotokoza bwino lomwe kuti kodi iwo ma experience yawo analotani pa nthawi imene anali Vice President. Ndiye tikatengera ndi mmene afotokozerera iwowa komanso ndi mmene malamulo a dziko lino alili, ndikuona kuti office imeneyi ndiofunikira ndithu komanso ngakhale omvera ena anabwera ndi maganizo oti mwina
president azikhalapo yekha pa ballot paper ndipo kumapeto kwake akapambana yeyo ndi amene azisankha wachiwiri wake ndipo azitha kumuchotsa nthawi ina iliyonse. Zimenezi mwina sindingagwirizane nazo bwino lomwe potengeranso ndi mmene malamulo athu alili, chifukwa kwathu kuno ndi mmene malamulo athu alili zimakhala automatic kuti ngati china chake chachitika kwa president ndi kuti vice president atenga utsogoleri ndi amene atayendetse dziko. Tinazionapo mu nthawi ya malemu Bingu Mutharika kuti adatisiya amene anali vice president nthawiyo Mai Joyce Banda ndi amene anatenga utsogoleri. Mwa ichi ndikuona kuti ndikoyenera kuti udindo umene wa vice president uzikhalapo ndi cholinga choti pasamakhala uncertainty ngati china chake chachitika kwa mtsogoleri wa dziko, komanso pozindikira kuti kwathu kuno tilibe lamulo lonena kuti ngati china chake chachitika kwa mtsogoleri wa dziko ndiye kuti anthu ena angogwirizira ndipo mapeto ake mukapanganso chisankho, komano kuti vice president ndi amene amatenga udindo mpaka kumapeto kwa temu. Nkofunikiranso kwambiri kuti onse awiri azisankhidwa nthawi imodzi kuti Amalawi azikhala ovomereza kuti munthu ameneyi ndi wachiwiri wake ndi amene tapatsa udindo oti atsogolere. So kwa ine ndikuona kuti ofesi imeneyi ndiyofunika, komano mwina chimene ndinganenepo kungonena kuti in politics perceptions matter a lot. Ndiye pamafunika so kuti ku office ya president ndi cabinet kapena kuti anthu akakhala mbomamu azidziwanso how to manage ma public perceptions makamaka pa ubale wa president ndi wachiwiri wake chifukwa cha history imene tili nayo ngati dziko. Mmene afotokozera vice president Dr. Usi komanso mmene anafotokozera ine ake Jane Asa pa zomwe zachitikazi, ndikuona kuti iwo amonga anthu ali mu office imene isakuona vuto ina lililonse ndipo ubale wawo uli bwinobwino nda president. Komano mwina nkhani ndi yakuti kunja kuno anthu akulankhula zotani komanso kuti kodi kunja kuno anthu akuganiza motani, monga mmene Wanda waneneranso kuti nthawi zina zimangotengera kuti kodi kunjaku anthu akuganiza motani. Ndiye ndimaona ngati kuti ngati office ya president ndi cabinet kumeneko kuli ntchito zosiyana-siyana matchazi kuti ntchitozi zina zimatha kugawidwa kwa vice president kapena nduna zosiyana-siyana. Mwina pamafunika kuti pasamachita kukhala kulengeza kwa paderadera kuti mpaka kumadutsa pa press release kuti oyayi pano tachotsa ntchito izi tazipititsa uku pano tatere, koma kuti ndingokhala ngati mmene afotokozera ausimuje kuti ku office imeneyi kuli ntchito zosiyana-siyana ndipo chikamkomera president amatha kumtuma wachiwiri wake kuti agwire ntchito zina, komanso ali ndi ufulu oti nthawi ina iliyonse atha kuzitenga ntchitozo. Chabwino, tathokoza kwambiri achimwemwe Tsitsi. Pano tipite kudedza kwa mtolankhani wathu Imam Wali. Inasavuta foni nthawi ija. Imam, ukundimva pana? Ndava ndikumva bwino bwino. Ifenso tikumva bwino bwino. Tacheza nda Malawi kudedza pa nkhani imeneyi. Chabwino, tingopitiriza pamene tinasiyira tikudziweni dzina mayi. Ine ndi Agatha Mkoma. Chabwino, nkhani imene ikukambidwa lero mwayimva. Mwina kusemphana kumene kumakhala pakati pa president komanso vice wake kumabwera chifukwa chani imene maganizo mwanga? Maganizo mwanga ndimaona ngati kuti kumabwera chifukwa chakuti vice president amakhala ndi apangiri yake amene amamuuza mawu mwina olakwika omaoneka ngati kuti akumupondereza president uja, komanso president amakhala so ndi apangiri yake alangizi yake amene amamuuza so zolakwika za munthu uyuyu no amene ali vice wake. Pachifukwa ichi pamafunika kupeza mfundo zoti uyu alonjeze kuti sindidzamvera za munthu koma ndidzatumikira mtundu wa dziko, uyunso alonjeze kuti ndidzatumikira mofesimu mokhulupirika mosamvera munthu wina. Udani umabwera chifukwa chakuti uyu ali ndi alangizi uyu ndi alangizi ndi anthu aja amakhala ngati akudererana mphamvu. Dzina lichaso ndikumbutsa Agatha Mkoma. Aba bana ndiyezeso ndiyena mungu tipangaso introduce komanso mungu pitiriza pamene munasira bati. Zina langa ndine Heston Naligole.
maganizo anga ndikuona ngati kuti anthuwa sikuti ayambana akasach monga mmene zikulankhulidwa ndikufuna tigwirizana ndi ena onse amene alankhulaza. Anthu peti kuchokera ku background monga layani ofotokoza kuti panali achilumpha panali andani akhala kuyambana ndiye pano panso tikuona ngati zili choncho komano ine ndikuona ngati kuti anthu palibe kuyambana kuni kulikonse. Ndi delegated powers anthu amadzuka kupita ku ofesi mawa ukafika ku ofesi amakauza kuti mupanga zakuti mawa munali mupita kwakuti zasintha zinthu zija ntchito ija simugwira ngakhale nakupasani kuti mukagwira ntchito ija so makhalanso kuyambana kuna kulikonse kumakhalanso kuti ukagwira ntchito imene bwana ako akuza kuti upange kuti ugwire chifukwa nthawi zina even izi ntchitozi amati muzagwira ntchito ineyi yonse imene tidzakupatseni. So ndikuona ngati apapo palibe kuyambana kuna kulikonse koma chimene ndikuona nchonena kuti tikatengera mbuyomu timatha kuona president mwina kusankha mwina anduna kukhala 5 years asanasunthe mwina anthu kumapanga zolakwika kumagula zinthu kumausayenerera president ndingolamba so abaona kuti chifukwa yonena kuti anthu aja amakhala ngati amalayiridwa nawa munthu ali kaja imwe yoyamba panachitika nkhani za TV ndimasokonezekera ndiyena apapa abwerano ndifuna kuti afuna akonze zinthu zimene zimalakwika mbuyo muja apa afuna aonetse kuti ineyo ndina in charge pano ndiye zimene akupangazi kuti akulakusa chilichonse akupanga monga mmene ntchito yawo imene ikuyenera kuti agwirire. Ndiye panalinso nkhani yonena kuti kodi ofesi imene timayifuna indiona kuti ofesi imene ndiyofunikira mafuna ndifotokoze nena kuti mukuona kumala kuno judgment inachitika ku constitutional court yokhuza ndi masankho lidziwa nga 50%+1 imeneja inapangitsa kuti tizikhala ndi migwirizano kapena zikhala ndi boma la mgwirizano zimene panafunika pakhale malamulo amene azithandiza kuti ma-alliance aziyenda bwanji chifukwa munthu amene obwera osonkhana mavoti akuyenera kukhala ndi mphamvu zopanga nawo ma-decision mdziko muno zimenezo ndiye pakhoza kubwera mphamvu zikera kuti khale ndi deputy president amene akamapita mu ofesi tizimusankha kuti ali ndi ma-distinct laws kuti akabwera azigwira ntchito yakuti kuti zonse kambazi mwina ikuzokhala history chifukwa zizakhala zoti president uja tasankha modzi ndi deputy president amene akhoza kumagwira ntchito zimene zili m'malamulo chifukwa sizomveka zoti munthu wasonkhanawo mmemo koma pa decision making zizikhala discretion ya munthu wina kuti aganize. I think that's not all right. So ndiona ngati palibe nkhani apapa nkhani njokuna kuti tete khandi deputy president amene khandi ndi ma-distinct roles amene azikhala kuti akugwira ntchito mu ofesi. Ndipemphe nawo kuti angokhala omwe awiriwo chifukwa kwina konseku angoyankhula ndamalawi awiri. Yes, apa ndilandi awiri ndimene ndamalizira muno. Chabwino. Zikomo kwambiri tayamika kwambiri Imamu Wali ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Patuluka ndithu mfundo zingapo zopasa chidwi koma bwanji tapase mwayi right honorable former vice president kuti ayankhulepo kenaka tamasule kuti tautuluka mu programu iyi koma mwina tisanafike kwa iwo ndimafuna tipitenso kwa tipite kwa George Chaima. George Chaima nkhani imene ndimafuna muyang'anepo ndi nkhani yokhuzana ndi zisankho ndi mmene zimachitira affect mmene anthu amagwirira ntchito pakati pa president ndi vice wake. Ndipereke context kuli 2030 kuzogoloko kodi 2030 ija itha kupangisa kuti mwina ntchito ya vice president ndi office ya president ivute chifukwa anthu ena akumati vice president akapanga zina ena kumaona kuti amayi okhala ngati kuti afuna akuona 2030 ija ena akaona chakuti mzimayi yitu wamba kukula mphamvu ena akatere tinazoonanso nthawi imene right honorable Dr. Michael Usa amene nawo mpulogalamu uyi anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti amati akapanga zinthu zina ena amati kodi munthu uyi bwanji makamaka pamene amafuna kuti asankhe running mate analipo ena amene amakhulupirira kuti iye achakwera bwezi anakasankha Michael Usa ndipo ena mchipani cha MCP anayamba umakhala nawo very insecure Michael Usiwa. Tazoonanso kumbuyoku nthawi imene malemu Saulos Chilima nawonso amakamba zina ndi zina ena kumaona ngati kuti afuna kuti azalande chinthuchi. Sono chisankho cha 2030 iniyo timafuna kuti mmalizire pamenepo Dr. George Chaima. Yankho la funso limeneli liyambira ku funso limene anafunsa Wanda kuti kodi office ya vice president ndiyofunikira molingana ndi mmene akamverana anthu ena alankhulawo. Ndinganena kuti office ya vice president ilibe tchimo lalikulu la office ya
vice president akhoza kukhala anthu atatu. A president akhoza kukhala vuto, a vice president akhoza kukhala vuto, kapena anthu ena andale amene amadzimva mphamvu kwambiri amene akhoza kusokoneza ubale pakati pa president ndi vice president. Ndiye vuto limeneli ngati silingathe kukonzedwa chifukwa chakuti ndi vuto la munthu, si vuto la malamulo, si vuto limene tinganene kuti lakhazikika pa constitution iyayi, koma ndi vuto limene lakhazikika pa anthu chifukwa ndi anthuwo amene amapanga ziganizo zolakwika kapena ndi anthuwo amene amakhala ndi influence yolakwika kuti ubale pakati pa president ndi vice wake ukhale olakwika. Ndiye tikamalowa ku 2030 ku nthawi ya chisankho, kuti chisankho chimene chichi kasankhidwe ka vice president ndi kuloyerana pakati pa vice president ndi president amene akhoza kukhala ngati candidates ndi running mates, kukwena kuti kukonzedwe mavuto amene wawa okhudza vice president nthawi imeneyo isanakwane. Chifukwa ngati mavuto amene alipo sangathe kukonzedwa kupyolera kukambirana kapena kukhazikitsa malamulo a mtundu wina wake, ndiye kuti be anthu akamadzalowa 2030 chisankho kudzakhala mavuto akulu komanso kulimbana kwakukulu. Pokhapokha mwina adzafuna kuti ngati pali mgwirizano uzikhala mgwirizano uvomerezeka ndi malamulo, kotero kuti office ya vice president izikhala ndi distinct roles imene akhoza kumagwira under responsibility. Motsutsana pang'ono ndi mmene zilili pakali pano, chifukwa pakali panopo 30 seconds ntchito ya vice president it's a delegatory office imene yonena kuti you can't do anything kapena zambiri popanda kutumidwa nda president. Chabwino. Ayi ndithokoze kwambiri Dr. George Chaima, ndithokozenso kwambiri Chimwemwe Sisi. Timalize ndinu Right Honorable Dr. Michael Usi. Anthu takamba zinthu zambiri. Take home message ya Malawi ngati dziko tingatani kupita chisogolo kuti mbofuna kukonza teni tikonze kuti ubale osati chabe ubale koma ntchito za maofesi awiriwa zizigwirira ntchito limodzi to the interest and benefit of Malawians. Ziko mukambiri sindibwereza zimene alankhula bwana Sisi ndi bwana Chaima, onsewo ndithu alankhula za nzeru zothandiza kwambiri. Chimene ndingaonjezerepo mwina ndi umakhala ozifunsa mafunso una kuti why are we in government? Nchifukwa chani tili mboma? You want to define the purpose. Chifukwa ni ngozi yaikulu to win elections and lose the purpose. Chifukwa kudana kumene kumakhalapo kapena anthu amene amaona kuti apakani atakusempana kumakhala kuti yes, people have won elections but they have now started to lose the purpose. Wa amayangana sujani another election monga 2025 tili mboma mena nalankulira awayana kuti namati kumati mai kusi kama yapna lande chichi. The focus was not on the purpose. Oti chifukwa tili mboma kuti tithandize amalawi akuvutika tiyake mafunso awo timayaka mafunso ake ku win elections. So focus imakhala pa purpose, imakhala pa winning elections. You win elections, yes, but you have lost the purpose. Ndiye nkhani yake imakhala kuti ayambanso kuyang'ana elections. So mutu mumakhala elections and not purpose. Kuna kama libana. Zumu kwambiri. Ayi tithokoze mwapaderadera chifukwa chopezeka kwanu. Tukufuna nisiku lopambana Right Honorable Dr. Michael Usi. Zikomo. Wanda Msisya apa ndili ndi ma message angapo anthu amaonera ndithu ena kutimvera pa wireless komanso ena kutionera pa Times 360 Malawi pa tsamba lathu la Facebook. Ndiye anthu anaika ma comment ndithu osiyanasiyana ena kuti vuto amene ndi ampoya Pastor Sydney kuti vuto anthu ambiri tuganiza za enmity koma pakhonza kukhala some reasons like performance. Yes. Ndimene munazafotokozera kuti sindikunena kuti anthu akudana tisayangane za chidani tikambeza ntchito osati za udani. Wina akukamba kuti
mavuto awa sazatha kumalawi kuno ndi malamulo athu pongofunika vice president akuyenera kuti aziziwiratu ntchito yake osati azichita kupatsidwa ayi ndi kuti awagwirizana ndi ena aja amene amanena kuti bwanji tamakhala deputy president osati ngati vice president azikhala ndi ntchito yake yogwirika yolozeka ndipo ena akuti Alice Munthali kodi if the vice president is part of the presidency why is that it is not in the office of the OPC funso ndithu limenelo akuti yayi ngati mukuti is an extension of the presidency monga ananena right honorable Michael Usi kodi nchifukwa chani sili mu office ya OPC chifukwa mwina atakhala mu office directly ya OPC mwina tuzimenezi zitha kusintha ndipo pamene mungoona kuti ndikupase mwayi for 1 minute. Can you conclude the program? Kwa ine ndineneso mobwereza kuti mmene ndayionera nkhani I think anthu tisakhale machawi ndi phuma kuti ayankhuta ukangana wayana zimatheka kuti munthu kukupasa ntchito iwo satha mwina kusagwira monkhutisidwa munthu opereka uja ndi kuchosa sikuti madana isn't but what I was saying ndoti kwa iwe amene unapasidwa ntchito utakhala kuti walandidwa ntchito msanga choncho zikhale consent to you kuti kodi palipena nkanatha kuchita bwino because ngati ntchito sizipasidwa zimaoneka kuti office ija ikusowa chochita that's why mafusafuso kodi office ya vice president momwe ilili padakali panopa is in its current form do we need it titati taikonza by all means of course we need that office but itakhati kuyankhula kambirimbiri kuti ate ntipase ntchito zake zokhazikika tizidziwa kuti munthu amene akula mu office imene azikapanga izizi so that munthu uja tithaso kumampanga hold accountable kwa ineyo ndikhoza kunena choncho komano izachitika apa pasi ayi ndithu a VP amene kuti aziunikire bwinobwino kuti bwana awo pena pake sadaonepo bwino